Taḥiyya i umatneɣ Ɛellal. Taḥiyati i wečma-tneɣ Layla. Taḥiyati i umatneɣ Abdel. Jawad, azul. Taḥiyati Rif. Taḥiyati i umatneɣ Bilal Amḥawel. عليكم السلام, wečma-tneɣ Badiɛa. Taḥiyati i umatneɣ Ɛellal. Ɛebdil Afqir, taḥiyati Afqir. السلام عليكم, azul xakum, aytma, suytma, daɣ nni-teḍfan manima. Kra n yeǧǧan ajemmaḍ i waman, kra n yeǧǧan dagi Lmeɣrib, amux dakum qqaɣ zi Ṭanja ḥetta Lgwira, u ntettu ci dduwal islamiyya, u ntettu ci ɛawed aytmatneɣ Imaziɣen nni ǧǧan gi lɛalam manima. Aytma inu iɛizzen, suytma nni iɛizzen. Nhar-a ijjen n live firaq x llayfat nneɣni. Nhar-a ɣa neg ijjen zziyara ɣa ccarika n Bipan, a nraḥ a nsarja cwiya n sserɛet. I nhar n tnayen a nraḥ ɣa uɛawi, ira zzur raḥeɣ di wecca, walakin di wecca, in ca Allah, ad nawi Buɛali d Murud d Ɛumar d Suliman d Dawed d wečma-tsen d temɣarin-nsen ɣer rebḥar. Ad nawi ɣer Sfiḥa. Itkellef zzag-sen umatneɣ Xalid Amɣar zi Bukidan, itiri gi Biljik. Netta isahem s 400 n ṭaksiyat, d min ɣa ccen, d min zi ɣa kra n lmissat, lmuhim, u ɣa sseɛden nhar-nsen min ṭaraf Xalid Amɣar. Tcekkareɣ umatneɣ Xalid s waṭas, a t-iḥfeḍ Rebbi lɛalamin, a k-s-ig Rebbi lbaraka, in ca Allah, ra gi netta, gi ḍaɛwa-ines, gi rrezq-ines, gi lɛaila-ines, ma nekmer. U nhar-a twarim aqa-neɣ gi Bukidan. Bukidan, da i teǧǧa fabrika-nni n milfay. Taḥiyati d amɣar zi Bni Buɛyac. A cem-iḥfeḍ Rebbi lɛalamin, a wečma inu iɛizzen. بارك الله فيك. Amux tẓarem, mara kan nessiwel x lǧaliya, lǧaliya nni ǧǧan ajemmaḍ i waman, aṭas i d-yudfen aseggas-a, i yesḥerken nini Arif niɣ Lmeɣrib ikmer, u ruḥ amux ẓareɣ, Lḥusima texwa, qlil i daniti, u daɣ aktariya ɛad daniti ṣḥab ddaxil, nni d-itasen zi lɣarb zinat, ɛad da ci ḥaja. U amux dakum nniɣ, lḥemdulillah, iwdan xedmen mliḥ, sseɛdan nhar aṣebḥan, usin-d ɣar-sen familiyat-nsen, gin-d ɣar-sen zziyarat. U lḥemdulillah, ntcekkar-iten bezzaf. U amux dakum nniɣ, amkan-a waniti, ma yeǧǧiɣ beddeɣ daniti, laḥeqqac nec ẓareɣ aqa-yi weḥday, ayya wa k-yeǧǧi ci nhar-a ɣas ccɣel. Azud ina cwiya n lmeɛlumat aqa-nt ɣari nhar-a. Min daɣ d-iwḍen, min d-nessiweḍ bac ad tessnem ma yeggwa manaya. Amux tessnem, nebda qqareɣ-akum nrekkez aṭas x wanu-nni ɣarneɣ g Icuɛkiwen, bac a sen-nuc aman i yiwdan-nni, u nrekkez ɛawed, neqqar-as necni lxedmuɛt n Buɛfif, Bukidan, ma yeǧǧi rux, daniti, tamuɛt-nni zzur tenṣer gis i Buɛfif. Amux tessnem, din tamuɛt, din iwdan ma ineṭṭren, walakin iqqim ci ḥaja waha, u iqqim ci bezzaf, ci ḥaja ad teqḍa tamuɛt-nni ṣafi. Iwa, neg-d nnida i aytmatneɣ, i suytmatneɣ, udfen-d akid-neɣ mani sma, maci zi Bukidan waha, niɣ zi iqlim Lḥusima waha, niɣ zi Nnaḍur waha, Usin-d zi Ṭanja, usin-d zi Nnaḍur, usin-d zi Lḥusima, zi ay lmenṭaqa, sahmen akina g tmurt-a taniti, u lḥemdulillah, amux dakum nniɣ, iḍennaṭ, ira qqimen-aneɣ. Iḍennaṭ ira qqimen-aneɣ d 12 melyun d 600. I tmurt-nni, daki Bukidar. 12 melyun d 600. Zi 105 melyun. Xzat, 105 melyun, mliḥ, ma cmiṭ ɣa yeḥseb, qa bezzaf. Ḥetta umi teqqim d 12 melyun d 600. Nhar-a, ijj n ssiyed, netta qqaren-as Suliman, zi Ɛanuq, qqaren-as Suliman, zi Ɛanuq n Tmasint. Zi Ɛanuq n Tmasint, yuca azgen melyun. Yuca azgen melyun, zi Ɛanuq n Tmasint, itiri gi Ṭanja, itiri gi Hulanda. Izdeɣ gi Ṭanja, itiri gi Hulanda. Ama yusi-d da, Ɛanuq, a nini ɣa Tmasint, yusi-d lɛaila-ines, reḥbab-ines, iwweḍ-d ɣar nhar-a a imzuren, yuca azgen melyun. Hiya, ur teqqim ci tamurt-a, neqqar-as necnin, d 12 melyun, 12 melyun d 600. Ruxa tamurt-a, teqqim-as, bac ad tkemmer, ad nekkes 12 melyun u 600 zi lɛadad, tɣima 11 melyun d uzgen d 600. Rraqem d lɛecṛa fi huwa, tɣima 11 melyun d uzgen d 600. U ssiyed-a tsahem dags, a nini, zzawja-ines, ḍarwa-ines, lɛaila-ines, kulci, yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, aksen ig Ṛebbi lbaraka. U tcekkaɣ aṭas xuya Suliman, neqqim marra gi lqahwa, yessawar, yettɛjib-as lḥal, yettcekkaɣ aṭas lqana-ya, u yettcekkaɣ qaɛ iwdan d-ittsahamen da, u yettcekkaɣ iwdan dagi lqana-ya s kulci. Netta d mmi-s n Tmasint, walakin yugussa izdeɣ gi Ṭanja, lxedmet ixeddem gi Hulanda. U tcekkaɣ aṭas umatneɣ Suliman zi Ɛanuq, nni iǧǧan gi Ṭanja, ra netta, ra lɛaila-ines, ra ḍarwa-ines, ra leḥbab-ines, kulci, i isahmen s uzgen melyun nhar-a deg umkan-a waniti, gi tmurt-a, teqqim-aneɣ 11 melyun d uzgen d 600. U dinni, qqar-as necnin, ijj wanu, ja snuffaɣ s 40 da waqila. Ijj wanu g Icwakiwen. Ijj wanu g Icwakiwen gi Tmasint. Ijj wanu g Icwakiwen gi Tmasint. Ira yeqqim-as 4 melyun. Binisba i iwdan-nneɣ nni d-isahmen s uytmatneɣ d aytmatneɣ, iḍennaṭ ira yeqqim azgen melyun u 400. Iccakum d leḥsab s tedqiq, s isantimen. Ira yeqqim-as azgen u 400. Ṣuna-yay-d imeddit, ijj n temɣart zi Tzewraɣt, nettat tiri gi Hulanda, d ugar nhar-a meskina, ad tt-issiweḍ Ṛebbi ɛla xir, ncallah. Tuca azgen melyun. Ida tuca temɣart-a, yeǧǧi-s n Hulanda. D nnay 500 gi deg wanu-nni g Icwakiwen. D nnay 500 uca-s-tt i temɣart-nni, ma ɣa teǧǧa d tnayen iḥamucen, argaz-ines ira deg-s lweswas, yuri xsen yan deg ujenna, ikket-it ṭṭu, immut meskin. D ugar temɣart-nni, teksi-d iḥamucen-nni ɣer Bni Buɛyac, ad sɣuyyiw, ikka-k-tt ijj n lmuḥsin, iwwi-t ijj n lakab, ikarra-yas i temɣart-a, itxeǧǧa-yas lekra s 900 duru i ccher. Rux 500-nni, aṭaḥ ɣer temɣart-nni, dakum nniɣ, gi ǧǧan gi Bni Buɛyac. Ijj n 500 nneɣni, atraḥ ɣer wanu-nni ǧǧan gi Icwakiwen gi Tmasint. Ira yeqqim-aneɣ azgen melyun u 400, rux teqqim-aneɣ d 900 waha i wanu-nni ad ikemmer. 900, ṣafi, ad ikemmer wanu-nni leḥsab-ines, atafi ad narzu ad neg ij n wanu d jdid gi Bni Ɛebdellah, gi Ayt Ɛebdellah is ɣa nini, iwdan-nni ffuden bezzaf, atafi a sen-neg aɛawed in ca Llah, a sen-neg anu-nsen nitnin, ad neg cway cway, amux dakum qqaɣ, leḥsab ibedda zi 1, u ibeddi ci zi 99. Qa 1, 2, 3, xa itiri leḥsab ta taweḍ 99. Maci ibedda zi 99, xa iheggad, lla, ibedda zi 1, u lḥemdu lillah, tcekkareɣ aṭas timɣarin-nneɣ n Arif, bezzaf, u ǧi cwit waha. Bezzaf, bezzaf. Mecḥal ma nniɣ gi temɣart tarifit, ɛad ixeṣṣ x jjehd, x lqewwa n das yuca Rebbi lɛalamin, d lḥanana n das yuca Rebbi lɛalamin, d ipubriten tɛawan, d tizemmar iteggen kulci msakanat, feckel, feckel bezzaf, u ǧi cwit waha, u ǧǧin-t gi lɛalam ikmer, xečč mi ssiwreɣ x temɣart tarifit, ɣari lḥeqq a xas ssiwreɣ, ɛla ḥeqqac ssneɣ mecḥal teswa temɣart tarifit, u ssneɣ min tga gi Arif u ɛad tegg. U dinni ij n wečma-tneɣ ɛawed qqaren-as Fikriya, d nettat zi Hulanda, tesqad-d ij n 900 duru i temɣart-nni nni ǧǧan ma ɣa ǧǧan iḥammucen d ibujiren, argaz-ines immut s ṭṭu. Lmuhim, d manay ǧǧan, ad iqbel Rebbi lɛalamin s kulci win iteggen lxir, a t-iḥfeḍ Llah taɛala jamiɛan, s umeẓyan d umeqqran. Neqqar-asen ad nɛawed ɛawed, anu icuɛkiwen n tmasint, iqqim-as 900 ad ikemmel. Ṣafi. Atafi anu-nni, ad raḥen ad swen iwdan-ines, ad ɣebban aman. Ɣana neqqar-as imeḍran Buɛfif Bukidan, iqqim-as 11 melyun d uzgen d 600. 11 melyun d uzgen d 600. Ad iqbel Rebbi lɛalamin zi kulci iwdan-nneɣ isemḥanen, la s yergazen, la s temɣarin, la s kulci nni iteggen lxir gi ipubriten, nni iteggen lxir gi lmusakin, nni sferḥen iwdan malina. U lḥemdu lillah, nferḥ aṭas, ur nenwi ci necnin, amux dakum nniɣ, naweḍ lɛadad wanida, ruxa necnin, aqa-neɣ, amux dakum 11 melyun d uzgen u 600, axečč mi ɣa tessemsagar ag 105 melyun. 105 melyun, tekkes-d dages 11 melyun d uzgen, min dakum ɣa iniɣ, ma ca Allah wa. Mani ɣa nini, ad iqbel Rebbi lɛalamin ssakum, in ca Allah, qa ma yeǧǧa ccarika, ad nɛemmer cwiya n sselɛat, ṣṣenhara. Wečma-tneɣ Ḥafiḍa Duduḥ, a cem iḥfeḍ Rebbi lɛalamin, Daḥuc, Ḥafiḍa Daḥuc. A cem iḥfeḍ Llah taɛala, wečma-tneɣ Asma, a cem iḥfeḍ Rebbi, la tcem, lebda leḥḍar, Ḥanan Almurabiṭ, a cem iḥfeḍ Rebbi lɛalamin, la tcem luxt-inu, u ẓerreɣ tamɣart tarifit, amux dakum nniɣ, mujud manima, teḥḍar, ad iqbel Rebbi lɛalamin zi temɣart tarifit, ak s-ig Rebbi lbaraka. U ẓerreɣ tamɣart tanitin Buɛfif. Ad akum iniɣ rebɛa n temɣarin, bac ad tessnem, rebɛa n temɣarin zenzent ddheb-nsent, zenzent ddheb-nsent, bac ad gent ad carkent, amux dakum nniɣ, gi temɣart taniti, waxxa ɣarsent ifassen d iquḍaḍen, walakin msakanat, amux dakum nniɣ, kant s tzemmar, zenzent ddheb-nsent, bac ad ɛawnent gi temɣart nni ǧǧan gi Bukidan. Lmuhim, d manay ǧǧan, en place taniti, ad ifuḥ n jayin, ad tafeḍ ɛemma n cɛawad, qa s ttertib, u ǧi tsarun dɣa yasen ad iɛemma, ad ifuḥ n jayin, ad tafeḍ ɛemma n cɛawad, ɣay nhar tnayen, in ca Allah, ad raḥeɣ ɣer mdint Uɛawi. U taḥiyati nnas n Nnaḍur, u taḥiyati kulci iwdan-nneɣ mani ma ǧǧan, iḥfeḍ Rebbi lɛalamin s lmuḥsinin d lmuḥsinat-nneɣ nni ǧǧan gi lɛalam ikmer. U ǧi ci necnin tcekkaɛen lmenṭaqa n Lḥusima waha. Jamal. Jamal. Cukri-nneɣ tudca. Aṭaḥeḍ a Uɛawi. Wa zemma a tawḍeḍ Nnaḍur, ɣa ij n temɣart, Tenqa ɣar-s nnan Iḥarmucen, ccaraj n rebit. A xuya Jamal, min dak ɣayna necni ruxa live, qa nesbedd-it, n manayen ruxa, ẓared, bac ad nessiwer x iwdan xinat, live-nni nesbedd-it ṣafi. Ḥetta cher n 10 ɣa mux tẓarem, xa nniɣ-akum, ljaliya-nneɣ msaken umi d-awan ɛeǧǧal ɣar Rrif, niɣ usin-d lɛailat-nsen, usin msaken ɣas ṭṭaɛen da bezzaf, d anebdu, d iɣra, ɣer-s iɣran xsen daniti, rawiqt n ṭṭiyara d iɣra, rawiqt uɣerrabu d iɣra, u bnadem iṭaḥ 4 kilu iselman d cclaḍa, itxeǧǧa-s dinni 400, 500 duru, itxeǧǧa-s xta, itxeǧǧa-s 2000, 1400. Ssmana-nni ruxa, amux dak ubeqqa, ur nzemmar ad neg ci n live i ci n linsan ḥetta cher n 10. Cher n 10, in ca Llah, biḥawl Llah, mara nedda, ad neg tizemmar-nneɣ. Ma ɣa llan ci qa-neɣ da g ipubriten. Taḥiyati i wečma-tneɣ Asma, ac iḥfeḍ Rebbi lɛalamin, in ca Llah. Lɛalam iqa ma yeǧǧa, qa iznuza diha milfay, truṣut, kulci. Ijj n nhar bac ad nɛda, akum mra ruxa lamuɛat-nni mi xef nessawal. Mazal ɛad qa gif ila, cqaq ila. Itɛemmar di msifi, ḥetta di ccareɛ msifi ṭṭumubil-ines, ad tafeḍ ɛemmar ncɛaw. Amux tessnem ccarika ɛawed ɣar-s ijj n ttarix d ameqqran. Ɛemmi Ḥasan, a t-yerḥem Rebbi s ṛṛeḥmet. Ijj-d ijj n lmecruɛ g Rrif, d lemliḥ. Xeddment da temɣarin-nneɣ n Rrif, ggant-id zi Tefrat, zi Sswanay, zi Buremɛiz, zi Bukidar, zi ay lmenṭaqa, nini n tcurat-nneɣ n Rrif, xeddment daniti. U da ɛawed tarwa n ccar-nneɣ ɛawed xeddmen daniti, mani smaren tnin, amux dak nniɣ dépendant dagi ccarika-ya. U bezzaf i teksib lɛailat, u tessnem. Necni g Rrif uɣaleɣ d bu lmaɛamil, uɣaleɣ d bu ccarikat. Awwel ccarika ɣa tuqeɛ g Rrif d taniti. U ɣas ɛawed ljawda, milfay-ines d aṣebḥan, u meṭlub aṭas, u ḥlen ma din daniti. Neqqar-as u ḥlen ma din milfay, u ḥlen ma din bezzaf timesrayin, walakin bac ad saqan am ccarika-ya, gama t-id-saqan. Xalas ijj n nninat, xalas السر نجاحها يساوي جودتها. Ssir n dayes, hiya d ljawda-ines. Qa aytma-inu iɛezzen, suytma, imeḍran n ijj n nhar, yina. Ɣas-n rḥib. Aqal. Naɛzu ssan ccum kan. Yina qa d iqdim. Cma sɣan ssaqan. Aqal yina. Yina nda tẓaɛt. التحية السي خالد البوعزتي، ac iḥfeḍ Rebbi wečma-tneɣ Badiɛa. Asma, amux dakum nniɣ, aqci-nni imeḍran n ijj n nhar, yina, yina qa ɛemmar. Uca-asen di ci, ucin-asen tamuɛt ssaxuɣ di sin nneɣni. Tamuɛt-nni ra tenni la ḥaǧ ccaɛrin ad teqḍa. Iwa ruxan yid-nni da, i aytmatneɣ, i suytmatneɣ nni ǧǧan ajemmaḍ i waman, iḥfeḍ Rebbi lɛalamin s kulci. Nectafeɣ i iwdan nni ǧǧan g Urupa. Netnin i d-iɛawnen, ṣṣaḥa, i d-iɛawnen imeḍran-a. U lḥemdulillah. Yeɛni, ur yeqqim walu, in ca Llah, ur yeqqim bu ci n ḥaǧet bezzaf. Amux dakum nniɣ bac ad tessemsagar 105 melyun, 105 melyun, ḥetta ruxa teqqim 11 melyun u neṣ. اللهم بارك وزد في ذلك. Lḥemdulillah, waxxa inna kunni, bnadem as-ikemmel s umaṛus, as-yini ṣafi nesɣi-t. Laḥqac, manaya sfriɣ, ad iqqim izdeɣ. Amux dakum nniɣ, qqareɣ-kum lḥulm-inu lwaḥid hiya ad nesɣeṭṭi aytma-inu iɛezzen d suytma. Ruxa necni qa ɣar-neɣ di bezzaf d sselɛet a tɛemmar, ixeṣṣ-ayi ad sbeddeɣ apiki-nni. Mara tẓarem ur teqqnidem ci, qa ṛṛeḥma tɛemmar ma ki sselɛet. Mara tẓarem ma teqqnḍem, ad sbeddeɣ live. Acku nejja nneɣni, zɛet kenni, lmuhim, ma texsem. Wa lɛalam d acu ɣini? Walu. Qa ɣas dan mliḥ, ha. Muhim, wenni yezzun milfay, d ṭṭri, anini zi lmeɛmel-aynat. Aqeccaḥ, zi lmeɛmel. Ǧǧa fabrika milfay. Tawi-t-id Ɛelǧa, yetɛawad-as. Ɛebdelḥay Abu, nɛam maḍi, nɛam maḍi. Buziyan, ssalam. Wa cukri, taḥiyati a Buziyan. Malika, cukran a yuma. Ɛebdelḥay, xuya Cukri, ay amuṭuc, iḥfeḍ Rebbi lɛalamin, Ɛebdelḥay. Axcar. Wani tiqqan 8. Wa, dak 8. Maḥlu ya ben ɛemmi, wa ya tistiq ya ben ɛemmi ma yeǧǧa. Ca si lemliḥ, zeɛma da s-xeddmen wani titas ɣa 600. Ma i ɣa tɣawin, steqsa ma i tɣawin? Fi. Niveau. الرشيدية. بصحتكم. طريق السلام. La teswaɣin bilfay. La, la, la. Ca si Rracidiya. Ca si Rracidiya, aqcun d mliḥ. Ca si mliḥ. أقل مليح مولاي. من الفرق. بارك الله فيك. 1 درهم وا. أقل مليح. 1 درهم وا. أقل مليح، ها. درهم وا، درهم، ها. Ca si meskin. Ca si meskin. Wa madu. Yaxc. Kulci ɣas, min xs. Kulci jmiɛ. Wa madu. Ha. Wa madu. Madu meskin. Aqal ɛalami ma yeǧǧa, ha. Aqal da, Malik. Maca. Aqtwa. Cḥal i tegwa i jjna lɛalami? Ma yeǧǧan. 60, 70, ita ḥamiya wani tiha. Yaxc. Ṣubba twari. Taḥaguɣi. Lumi yaɛẓeg uqemmum, s mecri. Aɣenjay dduɣi. Maca ɣa-kum d ma yeǧǧa, ha. Ɣa d employé waniti. Aqmi ɣa zakaru. Aqmi ɣa zakaru, twarim? Ɣa zza lmecruɛ, ɣa zza supermarché, mana karu. Innak lɛalami ur yeqqac akaru, ɣa zza lmecruɛ, yebɣa-c tḥeggaḍ ya ṣaḥbi. La, la, ɣa zza lemliḥ. Ya, mna jɛaw Rebbi ya. Min ɣa dinid i lǧaliya nneɣ a ben xači? La, la, neccak-is mliḥ. Ha, manda bdat nda sent ɣa ssiwḍen. As-nini nɛam a sidi, ncekkar-ickum bezzaf. Lɛam igwan ɛawd. Ncallah. La, lxir mawjud. Yalla, ya yetma. Iwa, d wenni lɛalami. Allez, taḥiyya. Ccas lemliḥ imilfay. Aci ad ɛdiɣ bicu. Ɛemma Rracidiya milfay, isendaq. Ḥanan Lmurabiṭ, ac-cem iḥfeḍ Rebbi, wečma-inu ɛizzen, wečma-tneɣ Asma, umatneɣ Xalid. الله يحفظك والله يسترك أخويا خالد. Iwa, d mana aytma-inu ɛizzen suytma, lmuhim nessiweḍ lmasa'il, dakum nnas kulci. Mux dakum nniɣ, necc aktariya ssawareɣ x tmurt taniti, taḍij n tmurt. Twari mna meqqar ɣas d-yaweḥ, qa d tmurt tami xef nɛejjen uǧibu-nneɣ. Anugu, mecḥal ɣa d uɛedda, mecḥal ɣa d ddɛem. Yal wac d acu ijjen zi lɛa'ila-ines, ad nini jeddi-s, niɣ jeddi-s n jeddi-s iqqim ɛad idder. Qa ad yaweḍ l'ajel, xwa beɛda bnadem ad yessewjed, mi ɣa yaweḥ, mi zi ɣa yelqa Rebbi lɛalamin. Anu, am tmurt-a d lfurṣa taniti. Tumi tusa lfurṣa n tmurt-a taniti, ixeṣṣ bnadem ur t-isbeɛd ci. Lebda leqqat, bnadem ur ǧi ḥetta ɣas iri melyun, ḥetta ɣas iri 0.5 melyun, ḥetta ɣas iri 2 melyun, ḥetta ɣas iri 2. Ad iɛawen s 10 100, ad iɛawen s 20, ad iɛawen s 30, ad iɛawen s 40. Aw mi yezmer ḥetta ad iṣebbeḥ, yesɣa nɛam a sidi, innak bnadem yessaɣ qsaɛ g ljennet. Aɣ nessaɣ tamwart, ak ṣenduq n ussam, cḥal iwdan. 1500 mitru, i nessaɣ s 105 melyun. 1500 mitru bac ad tessnem. Wa ǧi ci nessaɣ cwit waha, ci lɛadad d ameẓyan. Mimun, cḥal i yeǧǧa? Ṭṭalab nnas 105 melyun, a Mimun, walakin ruxa lqima n 11 melyun d uzyen d 600. 11 melyun d uzyen d 600, in ca Llah, ad txares lmwart-a s kulci. Ad tafi ɣ cmi ɣa txares, ɣ cmi ɣa nejmeɛ di nɛaci-nni, ad neg live nni qbel ma nkemmel i lɛadad, neɣ ad naweḍ 105, ad taf lqima-s ɣa 5, ɣa 4 melyun, ad neg live ssani tizegmeḍ-anas ixef-nsen, ad nini ismawen-nkum i jjij, win d-iɛawnen cci, ad isečči isem-ines. Lmuhim, ad nɛawed ɛawed, ad taf axxu Mṣṭafa, d lḥeqq ncaqay daniti. Aẓar ɣar lweqt bezzaf, ɣar bezzaf n sselɛa teccar ṭṭumubil. Ixeṣṣ-ayi maximum qa, ixeṣṣ-ayi daniti azgen n ssaɛa nxedmet. Aqay weḥdi, tfehmeḍ, ksiɣ zi lmeɛmel, 6 f ḍḍar, ksiɣ yan. Ḥemḍi ɣar lmuɛawana, waxxa ma di jjmana yetṣewwar. Inat, azzakum ini. D amezyaru, dinni nhar-a, ad cekkaɣ umatneɣ Suliman, zi Ɛanuq n Tmasint, nni tirin, nni izeddɣen gi Ṭanja, nni tirin gi Hulanda, nni iɛawnen s uzgen melyun, netta d zzawǧa-ines, lɛaila-ines, leḥbab-ines, familya-ines, ad iqbel Rebbi lɛalamin zi umatneɣ Suliman, ad t-iḥfeḍ Llah taɛala, u dinni ɛawed wečmatneɣ, yeǧǧi-s n Hulanda, yeǧǧi-s n Tzewraxt, nni tirin gi Hulanda, ɣran-aɣ di tennaḍt, nehwa-ɣas nec d wayyaw, d ucan-aɣ-d azgen melyun, zi gi temdint Lḥusima meskina d ugar nhar ṭṭef abrid nhar-a, 500 ngit g wanu icwakiwen nni ǧǧan gi Tamasint, ira yeqqim-aneɣ azgen melyun u 400, ruxu daɣen yeqqim uzgen u 40, ruxu yeqqim-aneɣ 900 i wanu-nni ad itxares. Ṣafi, anu-nni taf ikemmel. U dinni ɛawed 500 as-tnuc i temɣart-nni meskina, umi immut wargaz, ira deg-s lweswas, yuri, neqqas necnin d aḥnit n ssenyan, iṭṭef-it ṭṭudin, immut di meskin, إنا لله وإنا إليه راجعون, ijja-as-d tnayen iḥamucen d ikkuḥen, walakin iḥamucen-nni ɣasen rrezq-nsen, din amux d akum-nniɣ lmuḥsinin d lmuḥsinat i iksin, i itɛawanen, u din ijj n ssiyid itxeǧǧas-asen kra, kul ccher s 10 duru, ad iqbel Rebbi lɛalamin s kulci dkum, iwdan ibbaḥen, iwdan iṣebḥanen, daɣen iṭṭfan cnin, neqqar-akum cukran aṭas x uḍfar-nkum, neqqar-akum tqadiɣ-ckum s waṭas x min teggem, qriz ma teggem, d wur i daykum, kenniw umi qqaren qqaɣ-akum ur, iḥaq xedmuɛt-nkum, d kenniw umi qqaren qqaɣ-akum ur, ur ǧǧiɣ-akum dinni rxawi, u lḥemdulillah, ma ca Allah xakum, s kulci ra d imɣarin, ra d irgazen, u qqaɣ-akum ila l'amam, u yeqqim walu, in ca Allah, ad neṣfaḥ, ad nessiri ijj n bandu, d waniti umi qqaren lmujahidin, d yina umi qqaren irgazen, d tina umi qqaren imɣarin n Arif, nni teggen fus g fus, deg-s nnur, temɛawanen, ur ǧǧi ci wa ɣ itceqqaf gi wa, wa ɣ itaẓẓa wa, wa ɣ itharra wa, wa ɣ issawar gi wa, ur ǧǧi tenni umi qqaren Irifiyen, Irifiyen d yina i nessen cnin, ira teggen d iwizawin, ira tḥennaken mara, ira mejjan mara, ira ṣṣawaten mara, ira teggen ay lḥaǧt mara, waxxa d aman mara arrin-ten zeg uɣzar tarran-ten mara, nhar-a, qqaren-ak Irifiyen, qqim camyinni, lla ɣas iniɣ nec d icettiḥen, Irifiyen ɛad ǧǧan, Irifiyen ɛad ɣas min ɣaynin, Irifiyen ɛad tawin-t-id, u ntqadac-cum s waṭas, u ntijjac-cum g raman d lehna, ay aytma-inu iɛizzen, d suytma iɛizzen, a nhar nneɣni in ca Allah, ad neg ci n vidyu yessus, ruxa qḍaḥ ad xedmeɣ, u sxiɣ ci zzakum, walakin amux d akum qqaɣ, lmusamaḥa aqay weḥdi, ẓareɣ axxu mɛeṭṭaɣ aṭas, taḥiyati wečmatneɣ Ḥanan, umatneɣ Muḥemmed Arifi, u taḥiya mara Irifiyen-inu, Tirifiyin-inu, ackum iḥfeḍ Rebbi, u ntqadac-cum s waṭas, u ǧǧi cwit waha, ayyuz i kenniw d ameqqran s waṭas.